Taralang solong Karbi Film Society Sahem Kimi Kangpu. Pongbirik Sokraghat Aradapan Kidam Kirang Kijoy Keji Apan Gari Hum Kipi. Rong Teluolong Ingdeng Troxy Havar Rongaji Ketalon Misen Pen Kipaju. KarbiAnglongLIVE ada pabirta long pen ilisami mirinahan sipi pinia birtang ton pen arjuponikta. Lunlam Arjan kasonse kithir tip pen ansose ke paprang dunjia pan pura kedamtang surihini raner kep aningkan Karbi Film Society amahang patek ponlo. La solong abarim MP Horen Singh be cherab dunsi kithir tip asahem aliralon pen Karbi Film Society asahem kimi ingpu pontanglo. Kidamtang arkoi ni phai krihiniar ni bhomkuru ni adap por phai sirkep apor pen Karbi People's Hall taralang solong Karbi Film Society amai pu Dilip Bela pen chunbang Mongol Singh rong piatu mai japonsi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Thuliram rong hangari deng pen sahem kimi impupon bang somaya long aluhiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Thuliram rong hang MP Amar Singh Tiso KCS mati Karbi Cultural Society Amai Puchandra Singh Kro, Abarim MP Horen Singh Belapen, MLAs, EMs, MECs, Anpata Penangan Manping Kedo Konsere Atung Chetong Dunsi, Aliralon Pen Karbi Film Society Sahem Kimi, Kangpu Amai Temanpo. Bangso Hemki Kim Kirang Laki, MP, Area Development Fund Pensi Kim Rangpon. Laso Ting Pen Kikim Kirang Patang Ponsi. Kedamtang arkoi ni thai krihiniar ni anabangki misen pen ingpu ponong bokusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Thuliram rong khang pen ni chipo MP Area Development Fund City lasing tangan la pendak field development pen land development pen chenglok la pen ada so train la jitu natural train la so TRP 90 la pen angsong extension apa la tame kan autonomous council men kan siang bang pentang ponji apa sini ni pacini lo hini ma ke thoma bangke ningkan sek Karbi Film Society tumpan Karbi Anglong Autonomous Council pen ni la ke people lo aprang la si pining pen bangke laging koi people proposal Karbi Anglong Autonomous Council lo la sa budget long hokon lo tensi lang tumpan ini pangdak lo Lasi piyo penili tum ladak Karbi Cultural Society tumpan niya klong ben churu nangji ale tum Karbi Lamarjan alun temo katoboke ke plang nangji lasu kama phapen masi nili tumaphan Karbi Film Society tumaphan ladak taralang so Karbi people who's are low masin tumpan long le nang pek lo apen labang so long le nang pek dat pen nil tumbang matha thulo hem nangji puludang de ini tum methang pen ge tum iki dada be lasi ni tum matha pen sar Horen Singh be honorable MP do boma hutsi nil tum alangli long dam lo Karbi Film Society abitum ben dam pen alangli nil tum aphan lap like prapo atangkana pilo labang so atangka pen si alangli contractor kontumati supi pek pen labang so hem kim tang et pen pini bangke pulong lapen de churunang ji Karbi Anglong Autonomous Council CM sar Dr. Thuliram rong hangpan churu nahi Karbi Lamarjan atma phanta din klong pek nangji amen pen nili tum kacharaya teng pen longle ratang tum chiri ini pek pon la so teng pen sing Karbi Film Society atum kedam tang MP barim pen sing hi jethan se alang li tum asayem kim latang se pini bangke pon Dipupen Govin Tiso KarbiAnglongLIVE. Korkanthi constituency ka parlo Phongbiri kalong kedamtang arkoi ni phai kris year ni pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Thuliram rong hangahin pen kedeng pon public interaction amayar ni kachechak tikang ateng pen pini amat Karbi Anglong Autonomous Council agari ihum radaphan kipi ke pajir pon
Kedamtang arkoi ni phai krehiniar ni Korganthi constituency ke parlo Phongbirik Sokraghat arat aphan mathasi KarbiAnglong Autonomous Council pen gari hum ki pipon Bangso hut Korganthi MEC mate KarbiAnglong Autonomous Council Speaker Raju Tisola pen Bili Mohan Khaklari atum kachetong dunalong Korganthi Mandal Committee amaipu Prameswar Rongpi Abarim amaipu Doloingti VDC Chairman Kangbura Rongpi atum pen kedanglok pen nangan rong asar lapen hawarara atum chetong dunriti KarbiAnglong Autonomous Council pen gari ki pipon tek aputhak rong asar atum hin pen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hanglapen KarbiAnglong Autonomous Council Speaker Raju Tiso Anparta Bili Mohan Khaklari aphan kachuro lamthi chipaklang pon non pen abangke Phongbirik ahawar pen Sokraghat arat atum thedunga ke joy dopo lason thotsi lokechali amumar atum kedam kewang pen kedanglok hithi kulat kedam kewang akijoy dopo pusi ning jepon dongmukak pen semsing ingti KarbiAnglongLIVE Arkoi ni phaikri siar ni pen rong thelu rong plimplam rongaje mate hawar rongaje rong plimplam LP school pathu aklamalong kedamtang arkoi ni phaikri si pen krehini an nini aparman ke paman pon along mesen pensi pajut monlonglo hawar along jutang jubat pindeng sumpot nim rokom pachanangji polote rongaji kedo kenang sotpu mathaponsi hawar kang thora terang mate HKA atum pen kedamtang surihini rakreser kepaning kan hawar rongaji ketalon pangching ponbom wangbom sonsi pining surihini reng korap ho anke indeng troksian ke chok talon ponlu hawar rongaji ketalon along therang ki atum pen kahumri dam road HKA mai pu Atkinson hanse pen kaningje ponti pining ke cheng siani laki kalitang sikari pistola pen kalitang sarkiri rong phar arani pusi hok ponlu laben ke cheng siani along kachipati ponlaki kengdong dang pen ke kat kachipati sonsuri kachibung kachipati laben bapthili ke ap kachipati pado ponlo laben bangso rongaji along kachop hapon laki manpeng ke do KarbiAnglong Autonomous Council surjo rong phara phansi chop haponlo tum dasemet habarang thoteran pen tumani kanwang ke paman pon merson raksi pining thota hawa indeng troksian habarang je tum paman pon lo pining cheng siar ni along kachipati ason non si cheng pon lang kacheng si bange kenonang pen ke kara chipati la so phi bange sansuri ke chibung chipati pinso la pen so phan padu kon po la so phi tarlokiti padu panji pen thu bipanan hin ni tum hijab kibu stamina tum padu panji la sonsi ni tum aning sama poran bange ni tum dasemet la owi mi tum dasemet logo charlie awi mi tum phan lang li tum kai long kupi ko son ka charlie si ke mejima kupia line kidam si mejima la hai ke dobe thanji phan tum career guidance ni tum padu bonpo Diphupen Govind Tiso KarbiAnglongLIVE Education is a window to see the world what happy and pensi loke charlie aputhak chirok tok asiki ki pipen ajo lunka namalin ke paman pon pensi karlitang dhorom sing teron aphan kachiki moasai kideng Baida ovekimi chingthora song pen pater pipon si baida teron arong amekar hemari teron pen karlitang kasang ingleng pia sopo kleng si karlitang dhorom sing teron amen pen kecheng si HSLC matik matric ke pass pen puthot BA kachapa undun kecheng si abang phul alang literon sangho aning ni sen la pen ke thekser abang phu amithang arong arup kachelang ponji aphan kabor ibom ahut si kopai kelang no aning ke so akeso cholong lok si apran damnang juidu alang likai rengti jesemet football ke pathu ahin ani ke hang pik ajok ki thurmi a ove arisoi jang atumaphan apor chipi pen aning pirunga sai chepatupo baida hawar aradatum ning ka chingsam angthek ka chikimo pen aman ki piponji aphan pathik si akaya lamu pen ke chenglo kilun ke kan ka chepati ason games and sports ka chepati pedopen chikimo pon pherangkia thingno hawar arat pen jesemet towar misen kawi rihinga me kawi puthak RDP Ponsi Kelong da Prangji aphan KarbiAnglong Autonomous Council Kichari CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Tuning Report
ละเป็นการลีจังดรมสิงเตรอนพานกะจิกิโมลงปาร์ตี้ลัมทั้งจิปุเปปินเป็นดอนรับจิโพเชโรเป็นกะชุพาอลงลาคาอิงกอยไบทลังโซเอลซีอีพีเชลเซียไมผู้บิครมฮันซีจิตองดุนฮาลาปูอากอสตินฮันซีละเป็นเคสเอฮัมเรนรีเจเนลคอมมิตี้ไมผู้ประสนโตอินทีอาตุมตาจิตองดุนซีอาร์ดิโดจอดอามายเปดูLabang su katalon long nilita mera tak baidarong wang lo lapen labang su nang lili aku abang ke mathap bikang yang lo gari anta nang kapar lusung krung atawar saise sida me dak nang lit thuro ko bangke kamang hume me bang lahen lo ladak don pharo abat itum karbi atum dak do non pen gali ha ningkan suri suri pule itum jongdam tame kusar pisar bane dak sido athema non iltum dak baidalong habit haramang bong tame iltum dak school do kadi LP school do labang so school establishment lake 1952 aprang pen po sida 1952 aprang iltum district council talong le dat langke amar sila bang suhut bangke abinar ka dugwe signboard ta wedat hailo sita 1952 ke non mata itum theklong lo 2022 aning kan sinelitum bit pontulo ase penenga bangke 2025 aning kan la bangke netum kapachun ason lo kapajur ason lo lase alangli fan important bangke lalo means bangke niltum kapafid hoba hawat aposi load hekbek nangji first time education bangke letum important lo labang so area lo aposi alangli si education line along bangke labang so along real long ke anapa feed hu along stame graduate paprang lo nilituma uwe kimia fan Hamren pen Daniel Inki KarbiAnglongLIVE Kidamtang Arkoni Pai Krisiar ni Dipu Kasa Stadium along Kipadopon Assam Youth League Under 17 Boys along Kasa FCC pen Harvest FA Angbong si Patu Pondo Bangsolong Kasa FCC atum 20-0 pen Harvest FA phan kachipahai Anirlo porphai isira chitim pen kipangcheng football match along Kasa FCC la pen Harvest FA Angbong si Patu Pondo Bangsolong Kasa FCC atum ke thek muchora jok Harvest FA phan goling koi an thapon si chipahai pon delo Bangso ke Patu Pon along goal ke thapon Kelvin 2 minutes 35 minutes Rahul 10 minutes Atur Rongpi 26 minutes 37 minutes 48 minutes ahut thaponlo lapen Inusteron 33 minutes lapen 44 minutes ahut thaponlo lapen Kaidin Timong 56 minutes ahut si thaponlo lapen Jacob to Singh 61 minutes ahut thaponlo lapen Pritam Piso 63 minutes lapen 90 minutes ahut si thaponlo lapen Mirlong Inti 65 minutes lapen 79 minutes ahut thapon thulo lapen Langming Kathar 66 minutes ahut thapon lo lapen Dhani Romawat 68 minutes 70 minutes lapen 86 minutes ahut thapon lo lapen Somdon Basumutari 89 minutes ahut thapon lo lahelo alang litum pen goal thapsi mesen pen chipahai pon lo News Report KarbiAnglongLIVE Nonopor abang Putin ilitum Karbia khaya tum setami kithekiri asontin nana setami kithek et akenang sot La sojo kedamtang Arkoni Pai Krisi pen Phuluni constituency tarbasa pathua klamalong ni phoke baphan Guru Sisya Has Hills Prashiksan Ajamik Siki Pedopon Bangso Siki Kipi Ponalong Sabina Tironpi Amethang Chipadu pen Ken and Bamboo Mati Chek Lapen Pri pen Kopipia Son Cheman Unma Labangso Siki Kipi Ponalong Central Government pen Jinki Chethansi Chiklojani Aparman Siki Kipia Sai Dingpon Labangso Long Alhiaman pen Regional Office Guwahati Handicraft Promotion Officer Romit Roy DC Handicraft Ministry of Textiles Government of India lapen Tribal Women's Artisans and National Awardee Sangpi Sabina Teronpi Maloti Bepiatum Chitongdun Phuluni Bendir Chuna Rongpi KarbiAnglongLIVE
Tang de pinia da babirta ke lapon sikang ton paniklo arni kemi.